Mgidi Mums, last episode of the season. Usizini 1 uyaphela. Umgidi Velisa. Yho, oko ndikhuza apha ndithwele izandla entloko. Zange mna ndiyibone into enje. Apha ke sisePort St Johns. Usisi uthandokazi usibizile kumgidi wonyana wakhe uVeli. Ekuphela kwakhe ibhajethi yakhe ke uthe i-over 600,000. Yho, ndakhuza umlomo watsolo. Umzi kasisi ke lizulwana, awunothi uba kusezilalini. Banee-businesses ke uthandokazi benomyeni wakhe uNtsikelelo. Xa ujonga ke ulife wakho noko ilife babonakala uba bawuklokile, baphumelele shem. But ke abaqalanga apho, akuqalanga kwabanjalo. Baqale phantsi, basuke phantsi apho bebesuka khona. Babethengisa iinkukhu, bethengisa neeveji, besenza nee-cash loans. Kancinci ibhizinesi kwakhula kwade kwabe kungoku ke banayo i-bottle store at the moment. I-first day kuthe kufika uMushe ke 2 days before ilanga lomgidi. Sekukho abantu kulo mzi, kuyaculwa, kuyaphekwa mingqusho. Oomakhelwane bazile bazoncedisa. Kuthiwa ke uVelisa lo ebeku-grade 12 ngoku ngelixa ebesiya esuthwini, and ungumntwana omamelayo plus ubright nasesikolweni. Unee-awards ke zi-different, ii-achievement certificates unazo uVeli. Umfumene ke esesesikolweni uthandokazi, and she got married after. Ndithi yonke ke into yalapha ibibaxekile. Zange mna ndiyibone into enje, inyhikityha ibilapha. Ubutywala, masiqale ebutywaleni. Kuthiwa ubutywala buthengwe nge-180,000. Kwaphinda kongezwa futhi obunye bo-80,000. Ii-mobile fridge ezikhoyo ziyi-6, eyi-1 kuthiwa yi-1.5. Iinkomo ezizoxhelwa ziyi-4, eyesi-5 yona kuthiwa izawusoka ikrwala, eyi-1 izawusoka ikrwala. So iinkomo zizonke ziyi-5 ezikhoyo. Iphinde ibe ziihagu eziyi-8, eyi-1 ihagu kuthiwa yi-3,000. I-entertainment kuthiwa yi-line-up yoo-D_J bazawutshintshatshintshana, kothi kuphuma omnye bekungena omnye. Ibe zii-bikes ngapha, ibe ziilokhwe zabantwana. Kuthiwa enye ka-9 years yenza i-1.8, eyalo mntana lo mncinci yenza i-1.5, yebethunana. Iidekho nazo zikhona, andisayikhumbuli idekho noba bekuthiwe yi-80 or 85,000. Ikhona idekho kuthiwa ize nepurpose, andazi ipurpose or ipampers. Yho, hayi this lady, hayi uyenzile shem into yakhe, andifuni umxoka. And ke uthi kuthandokazi utata wekhaya akana-stress, akanangxaki nje nemali le isetyenziswayo apha. Uthi yenza nkosikazi, swipe, thenga, umgidi womntana ube mhle. Yho, abanye abantu hayi bayakwazi ukwenza shem. And nangelanga lesibini, second day, 1 day before ube ngumgidi, kugcwele kuthiwa yifemeli noomakhelwane, kodwa sekugcwele, kuyaphekwa, kuyaculwa. Uyazile kuthandokazi into yoba makaxhele ezi nkomo ziyi-4. Bazile abantu bakhe uba unabo abantu and banintsi. Bendinewari uba yinyama ezawuthwani le, izawutyiwa ngubani. Kodwa hayi ndiyayibona noko abantu banintsi, izawukwazi utyiwa le nyama, izawuphela. Bendinewari ke nangezi mobile fridge ziyi-6. Ndiyazibuza uba hayibo, ezi mobile fridge eziyi-6 azinokwenza igesi itriphe nabethunana, because kaloku igesi kuthi idla ngotripha, eyayitriphiswa xa kuthiwa iyasindwa. Ngoku xa zide zibe yi-6 zonke ezi mobile fridge, kube kukho nezinye izinto eziplagiweyo, ayizutripha nabethuna or itriphela thina sodwa igesi, siphi napho sikhoyo. Kanti nenzani apha emampondweni? Iigift ke bezikhona kulo mgidi, hayi ntarha yeegift, zange ndiyibone into enje. Masiqale kumama wekrwala. Umama wekrwala umenzele ifreyim, igift yakhe. Uthathe iblazer yakhe ebeyinxiba kwimetrikhi, wadibanisa nezaa zatifikhethi zakhe zee-achievement, wazifreyima. Yantle into, ogqiba wampha namazwi xa emnika. Kwabakhona iibhedi ezisuka kutamkhulu nomakhulu, iimali, iintoni. Kwabakhona iPlayStation ezisuka kudadobawo, ne-laptop 40,000.
iteki yeGucci 20,000, iiPhone ye-30,000. Yeyi, hayi le femeli ayiguduli. Bonke nje abantu baneemali zabo apha kule femeli, akho mntu ucela komnye. Food and catering kuthiwa yi-64,000. I-outfit yezibazana ke, hlalani phantsi xa siza kwi-outfit yezibazana. Imbhaco yi-8.5, kuthiwa yenziwe nguZazi. Ibe yibhegi ye-3.2, ibe yi-11,000. Uthenge something kwamaXhosa, I think sisikhafu sakwamaXhosa. Yaba yi-designer sneaker ye-21,000. I-outfit nje yezibazana leyo. Hayi i-second hand ibingaphuma nje i-second hand yemoto nje kule outfit yezibazana. And then kuphinde kubekho i-outfit kaTatekhaya. I-outfit yakhe kuthiwa yi-37,000 nayo from kwamaXhosa. Yeyi, isetyenzisiwe into ethiwa yimali apha, straight and to Beers. Hayi abahlalanga abantu balapha. Kutsho ukuthi ke thina kulaa macala ethu sisadlala ke. Thina bantu sithenga iikheyisi zikaMambuya eziyi-5 sithi senza umgidi. Hayi siyadlala. Basikhombisile amaMpondo uba umgidi wenziwa njani, into enjani. Hayi masiyekele kubo shem, masiyekele emaMpondweni. Basisule ukubila apha. Ndithi hayi maan bayangquza, kuthiwa kungquza. Bendiqala noyiva leyo, kuyangquzwa phaa. Uba ukho fithi ungayowa phaa phantsi. Kuthiwe ke imali yonke esetyenzisiweyo ke apha kulo mgidi ibe yi-788,000 rand. Yho! Kodwa ke ngokubona kwam I feel ibe ngaphezulu. Ininzi into eyenziweyo apha. Zininzi ezi price bezikhwazwa apha bethunana. Izibazana notata wekhaya hayi ababambanga gazi tu. Akhange babe naso isitresi semali. Yonke into yenziwe ngendlela efanele uba yenziwe ngayo, bayisebenzisile imali. And ke xa ndithi ukujonga bobabini bayazithanda iinto ezintle. Uqala emzini wabo ubona umzi wabo mhle, umzi wabo kwakhiwe kuhle. Indlela eyakhona yenziwe. Ngathi yitha indlela eyakhona eyongena phaa yenziwe nayo intle. Bahle abantwana, zintle ii-outfit, iimoto ebeziphayana kulaa mgidi. Iimoto ezikhoyo nje kwakulaa yadi bendizibuza iimoto ezingaka kodwa kungabikho bantu, zezalapha zonke. Hayi lo mgidi undosule ukubila. Oko bendihlele ecaleni esitulweni ndikhuza ndithwele izandla entloko. Hayi niyenzele into yeni emaMpondweni. Ivalwe kamnandi ke le season. Ibi-episode yokugqibela kule season, u-season 1. Hayi bayivala kamnandi, umushe kwakuhle, wamhle umgidi wokugqibela. Siyabulela ke kumazibazana wonke athe asherisha ijeni yabo yemigidi yabantwana babo bethunana bekumnandi. Siyathemba uba u-season 2 uzawungena kwangoku. And nakuMushe, bethunana siyambulela uMushe, yi-darling. Ngathi xa kubuya u-season 2 noMushe abuye nayo i-season 2 ube yi-darling kakhulu kule migidi. Asikho sure ke bethunana, andikho sure noba u-season 2 uqala kule veki izayo or kusezawukhe kuphozwe kancinci kumiwe. Andiqinisekanga apho. Kodwa ke xa iphela ishow uye kwathiwa yi-last episode ka-season 1 lena. So asazi uba into izawuthini. Mandiyidrophe apha bethunana le ividiyo yanamhlanje. Oko ndikhuza, umlomo udiniwe kukhuza. Ndiyabulela kakhulu. Do not forget to subscribe to my channel and join in the community if you haven't subscribed yet. Thank you so much for watching. And do not forget to engage. Send in your comment down below. Utsho uba wena lo mgidi ubone njani. Masithetheni apha kwi-comments down below. Thank you so much for watching. Until next time. Bye bye for now.